Ok, nos ta akinan serka Chago Melan na Noord Saliña. Chago, mi ta mirando bo ta verf bo bòrchi bèk. Ta ki a pasa eigenlijk? Mi a bisa ayer anochi entre ocho or pa dios or, malechornan, esonan ku e sapato pasnan ku ta sinti nan makamba a bin pasa verf blanko riba mi bòrchi, pero Chago Melan a bisa un biaha kaba e bòrchi lo keda te dia ku Chago no ta ei mas. Na verf bo bòrchi Chago, ki bo a hasi pa ku esaki? Na e mesun momento yori mi a yama Outoridatnan pa nan bin tuma notifiká kiko a pasa den mi kurai kas. Anto mi kere mas oro mi ta bai i duna un denunsia, lokual ku mi a bisa kaba un seke zamir mi a duna un denunsia riba e lokual ku a sosodé. Kon esaki a sosodé? Bo ta na kas na momento ku el a sosodé? Sí, mi tabata na kas, no mi señora sali. Anto pa kolmo ayer mi bai drumi trempan. Bo sa Dios a kiko e hasi. Imagina bo kuma sali aña nan ta verf mi borchi, kiko lo a sosode? Bo ta kisas sabe chago mi lan lo ta sera, pasobra ta mi propiedat. Na e momento aki bo no tin niun idea di kambia e loke bo tin skibi riba e borchi ei? No, mi ta bolbe bisa tanten ku chago mi lan na bida e borchi ki lo keda. Pasobra a yega un momento ku boneriano tin ku lanta i mira kiko ta pasando ku nos Boneiru, ku nan ta tuma e over, e borchi mes ta bisa inana pa bole. Kolonisá nos un bia mas den 2015.